encore mieux. Pense à la récompense pendant ta mission. Cela t'incitera à réussir. Je dois prendre congé. Adieu. À plus tard. La région sera plus sûre. Pour un temps long. Si on me voit, cela se passera mal. Regarde ça. Les verres vont au trésor. Si nous en sommes dignes, nous nous retrouverons lors du Ragnarok. Nos guerriers ont maintenant un lieu pour se reposer et s'entraîner. C'est un bel abri, oui. Il devrait attirer de nombreux Yoms vikings lorsque la nouvelle se répandra. Cela me rappelle une chose. Quelques-uns de tes guerriers aspirent à devenir ton second. Tu devrais en choisir un ou une.
J'aimerais réorganiser l'équipage. Tu as trouvé ce que tu cherchais? Très bien. Que mon lieutenant me rejoigne. Et une prochaine fois, adieu. Finr, bienvenue chez nous. Puisses-tu trouver ici un nouveau souffle qui gonflera tes voiles et te fera parcourir le monde. Voilà une image que je retiendrai, ami des loups. Heureux d'être à ton bord. Offre-moi un banc, Eivor. Je rêve de pillage et de gloire. Ah, ce sera pour la prochaine fois. Redar n'entendra parler avant que je le revoie. Bonjour. Bienvenue, Bjorn. Puisses-tu trouver un nouveau foyer ici, au sein du clan du Grand Corbeau. Je l'espère. Et je vais m'y employer. Les Vikings ont servi d'autres Jarls. Voilà ce qu'ils ont gagné. Je dois partir. À bientôt. Un conte plein d'inspiration qui enjolive beaucoup cette terrible journée. Au moins, elle a changé mon nom. Et elle y a glissé un dragon. Il y a toujours un dragon.
Ça suffit, ami des loups. Cela a assez duré. Dag, fais demi-tour et va-t'en. Mes valeurs sont différentes des tiennes, Eivor. Je ne fuis pas mes responsabilités, de peur qu'elles nuisent à ma gloire. Je reste fidèle à mon peuple. Pendant de nombreux mois, je suis resté à tes côtés, parce que Sigurd l'avait demandé. Et que j'ai confiance en lui et en sa vision. Fais ce qu'ordonne Eivor, m'a-t-il dit. Et j'ai obéi. Malgré mes réticences, des ordres, je les ai appliqués. Et où cela nous a-t-il menés? Nous n'avons plus de Jarl, plus de but. On se contente de te regarder chercher la gloire comme un lapin apeuré. Tu aurais pu venir te confier à moi, Dag. Mais l'heure n'est plus à ce genre de discussion. Peu m'importe maintenant. J'ai pris ma décision. Écoutez-moi tous. Je lance un défi à Eivor pour le commandement du clan. Et cela jusqu'au retour de Sigurd. Rentre chez toi, Dag. Non! Nous combattrons jusqu'à la mort. Tu as perdu l'esprit, Dag. C'est grotesque. Assez! Que l'on prépare le cercle. Je vais t'ouvrir comme un cochon de lait. Je vous en prie, de grâce, tous les deux. C'est tout ce que tu sais faire. Tu t'es revenu. Ta foi est celle d'un fou, Dag. Tout cela peut être évité. Lâche jusqu'au bout. Prends courage, Eivor. Je serai rapide. Lamentable. Arrêtez! Je refuse de faire cela. Résigne-toi. Qu'est-ce qu'il y a, Eivor? Tu as peur? Seulement de ce que je vais faire. Ne vois-tu pas ce que tu fais? Ce chemin est sans honneur. Tu ne connais de l'honneur que ce que Sigurd t'a enseigné. Tu t'es pris de lui et tu l'as laissé mourir. Ta voix est celle d'un fou, Dag. Tout cela peut être évité. Lâche jusqu'au bout. Prends courage, Eivor. Je serai rapide. Tu aurais été écouté. Tu aurais peut-être atteint le salut. Je suis prêt à t'accorder l'exil. Tu partiras d'ici, mais en vie. Et tu ne me laisses pas le choix. Je vous en prie, de grâce, tous les deux. J'aurais pu attendre. J'aurais pu venir avec moi. Tu es fou, Dag. Regarde où cela conduit. Silence.
Eivor, tu... Si j'avais de la pitié, je ne la gaspillerais pas pour cet idiot. Il m'a forcé la main, et le prix d'un tel manque de respect est la mort. Tu l'as dit toi-même. Il a réclamé et tu lui as offert. Cela devrait suffire, car je ne veux pas de quelqu'un de si fragile dans ma halle des héros. Il s'est battu pour ce qu'il croyait juste. Cela ne compte-t-il pas? Et pourtant cela ne t'a pas empêché de le tuer. Quel est le vrai prix de l'impudence? À toi de le fixer. Nous n'aurions jamais dû en arriver là, mon ami. Prends-la et envole-toi vers la halle d'Odin. Quoi que tu aies pu chercher dans cette vie, je te souhaite de le trouver dans l'autre. Rentrez chez vous. Je vais m'occuper de lui. Rentrez chez vous! Dag m'a accusé de trahison, d'avoir renié mon serment. Et voilà! Je vais vous dire la vérité telle qu'elle est. Personne ne désire plus que moi le retour de Sigurd. Vous savez cela. Vous le savez. Vous tous! Et je suis prêt à brûler les champs, à assécher les cours d'eau du Wessex pour le retrouver. Ceci est mon serment. Mon serment. Je retrouverai Sigurd. Je ne vous laisserai pas sans Jarl. Je vous le promets. Dag, tu es mort comme tu as vécu. Fier et provocateur. Je ne peux pas t'en tenir rigueur. T'entendre conter des histoires me manque, mon ami. Mais je me souviens de toutes. Comment te sens-tu, Eivor? Je préférerais ne pas en parler. Je comprends. J'aimerais voir la carte des alliances. Et les sexes? Nous avons reçu une demande de l'Elderman de Colcestre et de son épouse, qui t'est personnellement destinée pour une affaire d'un grand secret. Cela ne me plaît guère. Et qui est cet Elderman? L'un des pions du roi Elfred? D'après mes éclaireurs, il s'intéresse davantage à ses propres plaisirs qu'au sort de sa population. Fais preuve de prudence. Que ce sexe accapare mon esprit. Basim et moi avons une occasion de sauver Sigurd. Mais nous allons avoir besoin d'une armée.
La décision t'appartient. Plus tu compteras d'alliances, meilleures seront nos chances de victoire. Et les sexes? Nous avons reçu une demande de l'Elderman de Colcestre et de son épouse, qui t'est personnellement destinée pour une affaire d'un grand secret. Cela ne me plaît guère. Et qui est cet Elderman? L'un des pions du roi Elfred? D'après mes éclaireurs, il s'intéresse davantage à ses propres plaisirs qu'au sort de sa population. Fais preuve de prudence. Je vais partir tout de suite. Une alliance avec les sexes nous serait très précieuse, mais méfie-toi. Reste le porte ignorant. Personne ne se souviendra de toi. Fais une dernière fois, pauvre brebis. Personne ne se souviendra de toi. Fais une dernière fois, pauvre brebis. Sale crevure.
Les trolls vont J'ai t'emporter. vu une couronne sur un bassin. Je l'ai volée. Je l'ai emportée. Je l'ai cachée. Aujourd'hui, les asticots s'en repaissent sûrement. Qu'ils règnent sur la vieille Albion. Il semble que l'Elderman Bierstan ait fait de cette ruine sa maison longue. Maudit Bierstan. Sa maison est aussi mal tenue que ses terres. Estrid est une bonne épouse. Il ne la mérite Tu pas. peux parler, Edred. Ta femme n'est qu'une truie en jupon. Ma Souhaiteren est une femme d'honneur, Saligo. Et elle trouve de belles recettes. Elle trouve surtout les truffes. Bierstan ferait bien de revenir vite s'il ne veut pas voir autre chose que du vin sur son sol. Allons, mes amis, cette attente est une épreuve pour nous tous. Tâchons de rester courtois. Fly off! Of the Wastefelder! Seigneur, Ah, un Danois aux allures héroïques. je cherche Bierstan, l'Elderman de ce comté. Notre seigneur n'est pas chez lui, mais sa femme reçoit les visiteurs à l'étage, selon ses habitudes. Si tu vas la voir, dis-lui qu'on manque de bière. Les vassaux de... Toi, un seul de mes cris et les gardes à couronne. Range ta lame, madame. Je suis Eivor du clan du Grand Corbeau. Ici à la demande de ton époux. Encore un Danois. Je suis Estrid, la femme du seigneur de l'Essex. Comme tu le sais peut-être, mon époux n'est pas chez lui. J'en ai assez de chercher des Saxons. Il est en train de cuver, de se cacher ou on l'a enlevé. Il est certainement en forêt, à chasser, sans s'occuper des affaires vitales de l'Essex. C'est pour une de ces affaires qu'on t'a fait venir. Si je le trouve, je saurai lui rappeler ses devoirs. Ah, ce serait un miracle. Son lieu de chasse favori est au sud-ouest. La bruyère qui y pousse attire les proies, prétend-il. Avec de la chance, aucune ne l'aura mangé. Quoi qu'il en soit, je reviendrai. La patience est une vertu divine, Edred. Même les saints n'ont pas la patience d'attendre que Bierstan renonce à la chasse. Cher Estrid, nous devons discuter des affaires du comté, avec ou sans lui. Chasser est agréable, mais espérons que l'Elderman n'est pas devenu la proie. Un camp ensanglanté n'annonce rien de bon. Ils ont été attaqués par une bête. Quelque chose d'assez fort pour tuer un cheval. Ils ont été surpris alors qu'ils soupaient. Les dépouilles du groupe de chasseurs. Celui-là a été mis en pièces par une bête de grande taille.
proie imposante a laissé ses traces dans les herbes. Les chasseurs ont été victimes d'une ou deux grandes bêtes. Espérons que Birstan est toujours en vie. Saisis ton arme, ou de ton corps les bêtes qui taillent. Voilà qui fight maintenant. Laissez les armes. Voilà un dragon que tu ne tueras pas. Bien, l'ami. Sans toi, je n'aurais pas survécu à cette embuscade. Tu as ma gratitude. Se rencontrer en un moment de si grand péril, est-ce Dieu et les saints qui t'envoient? Non, c'est Estrid. Ta femme et les Thane de l'Essex veulent voir tes bourses sur une enclume de forge. Non, ce n'est pas nouveau. Tu n'as qu'à rentrer leur dire qu'une griffe cruelle m'a tué. Pauvre Birstan, quelle fin! Oxy par un ours. Et nommer l'animal à la tête de l'Essex à ta place. Mon Estrid préférerait sans doute ses pattes soyeuses à mes mains pleines de cale. Alors, qui es-tu? Un mercenaire? Je suis Eivor, du clan du Grand Corbeau. Et je suis là car tu as proposé une alliance en échange de mes talents. Par Dieu, oui. Rentrons vite à Colcestre, et nous parlerons en détail de ce que j'ai en tête. Je suis heureux que tu aies répondu à mon appel. Je ne m'attendais pas à ce que tu te battes si bien. Je suis arrivé à point nommé. Cette chasse t'a coûté beaucoup d'hommes. Et des meilleurs. Ils auront de belles funérailles, et je veillerai sur leur famille. Ton peuple a sacrifié beaucoup pour ta passion. C'est vrai. Et cela n'apaise pas mon cœur tourmenté. Pourquoi m'as-tu fait venir? Crois-tu à l'amour, Eivor? J'ai déjà aimé. Vraiment? En es-tu sûr? As-tu déjà ressenti une douleur à la fois douce, persistante et brûlante, dont la piqûre te paralyse? Le combat est déjà une souffrance. Ce n'est pas ce que je cherche en amour. Eh bien, moi, j'adore ça. Le sentiment d'une douce victoire. Estrid, mon épouse, manque de flamme. C'est un poisson sorti de l'eau, froid et mort. J'ai trouvé qu'elle faisait preuve de passion quand je l'ai vue. Pour tenir tes hommes. Non, il l'adore, c'est vrai. Certains avec trop d'empressement. Et je n'ai pas su me montrer suffisamment attentionné. J'ai toujours été assez empoté. Si on me voit, je suis en danger. En tant que dirigeant. La main qui tient la barre doit être ferme, Birstan. Ma main préfère tendre le boyau d'un bon arc.
et mes yeux se plissaient à la vue d'une proie. Oui, une couronne peut être un fardeau. Alors courons librement dans les bois, comme le font les loups. Vivons de notre instinct. Rôdons, chassons et festoyons. Il y a quelque chose de poétique en toi, Birstan. Ne t'inquiète pas, mes gardes ne t'ennuieront pas tant que nous sommes ensemble. Si tu penses que je m'inquiète, tu me connais mal. Tu as bâti ta ville sur les ruines d'une autre? Non, les bâtisseurs ont sombré dans l'oubli. Mais quelle avancée comparée aux maisons saxonnes en Dorchie. J'ai l'ambition de construire un grand palais un jour, avec des mosaïques et des cours embaumées. Qu'est-ce qui t'en empêche? Les inévitables obstacles habituels. L'argent, l'imagination, le talent. Et la population? Est-elle heureuse en Essex? C'est une question que je ne me pose jamais. J'imagine que oui. Enfin, du moins je l'espère. Elfred pense que je dirige comme un poulet sans tête, à battre des ailes et à couiner pour des futilités paysannes. Est-ce qu'il intervient? Mais n'est-ce pas infiniment pire? Ah, regarde. Nous approchons de Mahar. Je dois affronter les loups sur mon seuil avant que nous ne disputions ta faveur envers les Celtes. Je peux. Tu es prêt à m'aider à écarter les lances de leur mécontentement? Laisse-les exposer leurs griefs. Si je le peux, je te conseillerai. Qui est ce hibou qui murmure à ton oreille, Birstan? Un conseiller, rien de plus. Venu aider les sexes à triompher des tempêtes qui s'annoncent. Bon, mes chers frères. Edred, peut-être veux-tu commencer. Qu'est-ce qui te préoccupe? Tu es une honte, Birstan. Tu ne pourrais chasser un porc hors d'une taverne. Elfred a des hommes dans tous les sexes. Le roi Elfred. Oui. Bien qu'il en ait le droit, la présence permanente de ces hommes ici est un souci. À quoi bon les épargner? Si Elfred se mêle des affaires de l'Essex, renvoie-lui ses hommes dans des linceuls. Ah, mettre au défi son droit royal? L'Essex n'a-t-il pas lui-même été un royaume florissant? Il faut se battre, oui, se battre. Et toi, Wyatt, qu'as-tu à dire? J'aimerais parler de la fête du Lamas. Pourquoi y consacrer tant d'argent alors que la population meurt de faim? Il faut souvent prendre tôt son repas, et le jeûne n'a pas sa place au festin. Le festin, oui. La fête, elle n'a pas pour but de se remplir le ventre et de bénir le pain afin de porter bonheur à tous, non? Et toi, Aldrich, jappes-tu aussi comme une chienne à l'image d'Edred? Je n'ai qu'une inquiétude, Birstan. Le Fird. Pourquoi envoyer à Elfred des hommes pour ces guerres alors que les cultures souffrent jour après jour? Refuse d'envoyer des hommes. Laisse ceux d'Elfred mourir pour sa cause perdue face aux hommes du Nord. Alors, nous refusons. Faire ça au roi? Aurais-tu été frappé par la folie, Birstan? Voilà. N'ai-je pas répondu à toutes vos demandes? Tu es la honte de ce comté, Birstan. Un bon à rien. Un incapable. C'est vrai. Quoi? Vous êtes toujours là? Partez. Je n'ai pas de temps à perdre avec vos gênements. Ils ont cessé de m'accabler. Un beau résultat, Eivor. Un modèle d'équilibre. Tout ce qu'il faut, c'est une main ferme, Birstan. Qu'elle soit sur l'arc ou sur le gouvernail. Parler ainsi de la chasse me fait regretter les bois. Ta femme t'attend, Birstan. Ne crains-tu pas qu'un autre homme mouille ton lit marital de sa sueur? Ah, qu'elle fasse comme elle l'entend. Et j'en ferai de même d'ailleurs. Tu le découvriras bien assez tôt.
Danois, tu as réussi l'impossible. Tu as ramené mon jar égaré à sa basse-cour. Mon amer amour. Un visage aussi ombrageux ternit le soleil de mon retour. Tes hommes ont bu la bière offerte par l'abbé, sans en laisser une goutte. Oh, voilà une tragédie qui m'afflige au plus haut point. S'il me regardait avec autant de fougue qu'il en montre quand il chasse le cerf, notre union vivrait peut-être encore. L'amour qui vous unit s'est étiolé. A-t-il été un jour plus florissant? Il y a si peu de différence entre l'amour et la haine qu'il est difficile de dire quelle est la source de cette flétrissure. Alors, qu'attendez-vous de moi? Il s'agit d'une affaire de cœur et non d'État. Il y a longtemps que le peu de passion qu'il y avait entre nous s'est mué en chamaillerie. Nous voulons notre liberté, Eivor. Moi de ma femme et elle de l'Essex. Je suis une arme trop tranchante pour une pareille tâche. Pourquoi ne pas vous séparer? Oh, si seulement j'étais danoise. Mais la séparation ne se résout pas toujours par une gorge tranchée. Votre dieu ne laisse pas les maris et les femmes se séparer? Notre dieu, notre roi, les obstacles à une séparation joyeuse ne manquent pas. Notre union répondait à des motifs politiques, des motifs qui sont durs à briser. Expliquez-vous clairement et je ferai ce qu'il faut. Ces allusions sont assommantes. Nous avions un plan très simple. Une femme perdue, une autre trouvée. Il y a quelque temps, nous avons payé un Danois pour qu'il m'enlève et me fasse passer en Francie. Comme tu le vois, il a échoué. Même s'il a réussi dans d'autres domaines. Certains des miens réclament d'être payés mais ne font rien. Moi, quand je donne ma parole, je la tiens. Ne pourrait-on pas réessayer l'enlèvement? Tout est déjà prêt. Il suffirait d'un ravisseur plus efficace. Dans ce cas, il faudrait que ce soit audacieux. Du bruit et de l'agitation au vu de tous. Pendant la fête du Lamas, devant les yeux de nombreux gardes et paysans réjouis. Ton retour en Francie exige un navire rapide, avec un capitaine prêt à quitter votre île. On pourrait demander à qui tu sais. Je l'aurais cru épuisé d'avoir tant chevauché. Retrouve-moi au marché, Eivor. Il faut beaucoup de victuailles et force bière pour amadouer nos invités importants. Ma femme est une hôtesse pleine d'attention, Eivor. C'est le seul moyen de tenir en laisse ces grognons. Et la femme trouvée? Une fleur printanière. Alfida, mon amour d'enfance. J'ai dû la quitter il y a 20 ans pour épouser cette figue de barbarie. 20 ans? Tu penses pouvoir rallumer une flamme aussi ancienne? L'espoir fait vivre. Souffle sur les braises. Trouve-la, amène-la à ma chaumière près du lac et allume un feu. Je saurai que je dois venir. Elle habitait la dernière maison de Meldon. Un petit endroit charmant dont j'ai gardé d'excellents souvenirs. Je ferai ce que vous voulez, et je demanderai l'aide de Freya pour ce jeu amoureux. Je te souhaite bonne chance, Eivor. Puisses-tu retrouver mon Alfida, le visage rieur et le cœur languissant. Bon, dois-je commencer par chercher Alfida, ou retrouver Estrid au marché? Tu es là, Eivor. Par ici. Les hommes d'Elfred ont chassé, en riant. Je vais m'occuper de toi d'abord. Ta situation paraît plus urgente. Et maintenant, mon mariage n'attend que ton coup d'épée. Peu t'importe de quitter cet endroit. Tu y as passé la moitié de ta vie, après tout. Si, mais qu'est-ce qui m'y retient, après tout? Un mariage sans amour et les tombes de mes 2 enfants morts-nés.
Je sens une certaine tristesse. Ta vie a toujours été morose ici? Oh, il y eut des larmes, mais il y eut aussi des passions, de l'amour, des folies, des regrets. On s'amuse, on pleure, on rit, mais toutes les vies sont comme ça, n'est-ce pas? Enfin, les meilleures. Et notre projet, le grand enlèvement du Lamas, c'est une fête chrétienne? Oui, c'est une soirée merveilleuse. La bénédiction des récoltes. Il y a des fruits, des feux, on boit et on danse. Des gens à l'esprit embrumé et au regard voilé. C'est bon pour nous. Et le navire qui doit te ramener chez toi? J'en connais un. Et il a un capitaine plein d'ardeur. Viens, je vais te conduire à lui. Rien d'impressionnant. Ce capitaine, qui est-ce? C'est à peine plus qu'un enfant, mais fort comme un homme. Il vient d'avoir 17 ans. Il a la fougue de la jeunesse. Il est saxon? Danois. Mais Edred vous traite de pillard. Il dit que vous êtes venu voler l'Angleterre. Certains, peut-être. Moi, je suis venu pour m'installer sur un lopin de terre. Je ne suis pas pressé de retrouver les hivers de mon enfance en Norvège. La Norvège, oh, ce doit être magnifique. Sauvage et redoutable. Et froid comme tout dans le nord gelé. Si froid que la lumière reste accrochée dans le ciel. Une route pour les Valkyries qui emmènent nos guerriers morts vers leur banquet éternel. Un banquet éternel. En voilà une belle fin. Nous y sommes. C'est un bordel. Le capitaine s'appelle Rolfr, ou Rollo dans ma langue. Parle-lui de notre nouveau plan et accepte la récompense qu'il te demandera. Il faudra peut-être le convaincre, car nous ne nous sommes pas quittés en bons termes. Avec enthousiasme ou pas, il acceptera. Tiens-toi prête et attends mon signal à la fête du Lamas. Rollo! Pitié, je ne suis qu'un pauvre frère chrétien qui n'a plus rien à donner. Oh oh. Il y a quelqu'un à la porte, Rollo. Oh, est-ce la un que j'ai demandé? C'est Estrid qui m'envoie. Ah, vraiment? En tant que cadeau d'adieu à l'homme qui lui a pétri la chair, hein? Non, je suis venu te chercher. Est-ce pressé? Hey! Tu dois ramener celui qu'on appelle Rollo. Les hommes du roi veulent lui poser quelques questions. Non, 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 non! Un petit instant. Bonjour à toi. Entre. Allez! Vite! De l'aide serait appréciée! Pourriture de Danois! Ouvrez cette porte! Dehors! Vite! Suis-moi! Nous avons trouvé ton campement vers la base. Tous tes amis sont entre nos mains. Personne ne vient Je vais t'arracher le cœur, Danois! J'aime la bière, je vous le dis! Regardez-moi faire. Évidemment! C'est fini! Estrid, ne mentez pas. Tu es plein d'ardeur. Et tu es qui pour Estrid? Rien qu'un ami. Je suis Eivor, du clan du Grand Corbeau. À ta manière de parler, tu viens du Nord. Alors tu dois me pardonner. Ces Saxons savaient où était mon campement. J'ai commis la folie de laisser mes hommes en arrière. Va t'occuper de tes hommes s'il le faut. Mais dis-moi où te retrouver, car nous avons à discuter. Au nord-est d'ici, près de l'embouchure du fleuve. Suis-moi ou viens quand tu le pourras.
Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi sont-ils attachés? C'est pire que ce que je pensais. Tant de gens sont morts. Et ceux qui restent sont prêts à s'entretuer. Pense-t-il qu'il y a un traître parmi tes hommes? Lorque et Geralt ont été à mes côtés toute la saison. Ça me peine de douter d'eux, mais des gens ont été capturés et mon navire n'est plus là. Épargner un traître, c'est tous vous mettre en danger. Laisse-moi leur parler. Un innocent n'a rien à cacher. Très bien. Mais ne laisse pas Loki te murmurer à l'oreille. Pendant que tu buvais au bordel, Rollo, les Saxons nous ont attaqués. Et ces deux-là étaient introuvables. Ils ne nous ont pas trahis, Yake. Geralt est ma sœur de bouclier. Et Lorque a toujours bien servi mon père. On dirait que les Saxons n'ont pas capturé tout le clan de Rollo. Je dois parler aux deux. Et voir si je peux trouver des preuves dans le campement. Geralt, n'est-ce pas? Oui, la sœur d'armes jurée de Rollo. Je le sers avec fierté et loyauté. Tu ne crois quand même pas que je l'ai trahi? Tu n'étais pas là quand les Saxons ont attaqué. J'étais en train de chasser. Il y a du très bon gibier dans les bois, hors du camp. Et nous avons besoin de viande. Et qu'as-tu chassé? Des lapins pour le ragoût, le plat préféré de Rollo. Qui es-tu pour Rollo? Je suis lié par le bouclier. Tant que l'Angleterre et cette sorcière franque ne l'écartent pas du droit chemin, notre peuple mérite mieux. Tu sembles jalouse. Mais de qui? Estrid ou Rollo? Tu ne sais rien, bec de corbeau. Je me soucie de mes frères danois. Il n'y a aucune traîtrise en moi. Ce sera tout, pour l'instant. Lorque, c'est ça? Donne-moi ta version. Tu veux entendre ce que j'ai à dire? Alors apporte-moi de la bière, et nous parlerons en écho. Sinon, va te faire pendre. Où étais-tu quand les Saxons sont venus? Je chassais le lapin, d'accord? J'en ai assez des carottes et des navets. Et puis j'ai entendu Geralt crier. Et ça a été le chaos. Tu as vu quoi que ce soit? Geralt, qui parlait avec un Saxon. Je n'ai pas entendu, mais une chose est sûre. Ça n'avait pas l'air bon. Pourquoi te croirais-je? Tu mens peut-être pour sauver ta peau. Tu n'as qu'à lui demander. Elle se dit loyale envers Rollo, mais je la connais depuis sa naissance. Elle a toujours été mauvaise et ambitieuse. Ça fait longtemps que ton épée est au service de Rollo? J'ai prêté un serment de sang à son père. Tant pis si ça m'oblige à torcher le cul de Rollo, et cela jusqu'à ma mort. Mais si Rollo venait à mourir, tu serais libéré de ce serment. Tu en as assez de te battre. Un jour, je festoierai dans la halle d'Odin, et je n'aurai pas les mains tachées par le déshonneur. Pour l'instant, ça me suffit. Peut-être que des preuves m'aideraient à vérifier leur récit. Geralt, je peux te parler de nouveau? Lorque t'a accusé de trahison. Il t'a vu avec un Saxon. Lorque? Et tu crois ce vieux merle? Il est si vieux que ses os se fissurent, et que son esprit vagabonde. Ou alors, est-il jaloux? Ce sera tout, pour l'instant. Pendant que tu buvais au bordel, Rollo, les Saxons nous ont attaqués. Et ces deux-là étaient introuvables. Ils ne nous ont pas trahis, Yake. Geralt est ma sœur de bouclier. Et Lorque a toujours bien servi mon père. On dirait que les Saxons n'ont pas capturé tout le clan de Rollo. Lorque. Pour l'instant, ça me suffit.